Je veille, ne crains rien, j'attends que tu t'endormes. Les anges sur ton front viendront poser leur bouche. Je ne veux pas sur toi d'un rêve ayant des formes farouches. Je veux qu'en te voyant là, ta main dans la mienne, le vent change son bruit d'orage en bruit de lyre, et que sur ton sommeil la sinistre nuit vienne sourire. Le poète est penché sur les berceaux qui tremblent. Il leur parle, il leur dit tout bas de tendres choses. Il est leur amoureux et ses chansons ressemblent aux roses. Il est plus pur qu'avril embaumant la pelouse et que mai dont l'oiseau vient piller la corbeille. Sa voix est un frisson d'âme à rendre jalouse l'abeille. Il adore ses nids de soie et de dentelle. Son cœur a des gaietés dans la fraîche demeure qui font rire aux éclats avec des douceurs telles qu'on pleure. Il est le bon sommeur des fraîches allégresses. Il rit, mais si les rois et leurs valets sans nombre viennent, s'ils voient briller des prunelles tigresses dans l'ombre, s'ils voient du Vatican, de Berlin ou de Vienne sortir un guet-apens, une horde, une Bible, ils se dressent. Il n'en faut pas plus pour qu'ils deviennent terribles. S'ils voient ce basilic, Rome, ou cette araignée, Ignace, ou ce vautour, Bismarck, faire leur crime, ils grondent, ils semblent monter dans sa strophe indignée l'abîme. C'est dit. Plus de chansons, l'avenir qu'ils réclament, les peuples et leurs droits, les rois et leurs bravades sont comme un tourbillon de tempête où cette âme s'évade. Il accourt, reviens, France, à ta liberté première, délivrance, et l'on voit cet homme qui se lève, ayant Dieu dans le cœur et dans l'œil la lumière du glaive. Et sa pensée errante alors, comme les proues dans l'onde et les drapeaux dans les noirs mêlés, est un immense char d'aurore avec des roues ailées.